ikirenge cyawe. Zamura ikirenge cyawe. Zamura hejuru. Wakizamura. Banza uzamure icy'ibumoso. Kizamura icy'ibumoso. Iki giki. Ndabona rimwe, kabiri, ndikundi hasi. Niba ndabona rimwe, kabiri, gatatu, ndikundi hasi. Bati bahagaze. Yego. Rimwe, kabiri, gatatu. Zamura rimwe, kabiri, gatatu. Yewe Satani. Yewe Satani. Yewe Satani. Yewe Satani. Yewe Satani. Batere intambwe bagaragara bahageze baba ngiye kubaza basenge ukavuga kuje mu mwanya w'itangaza kimana cyo gusa turashoshe abana yamwe mubwira tuzi umutima kandi mahanga imana ije kugira isobanura ku buzima bwawe byari byaraze gusobanuka ariko imana yamwe guhumura ije kubisobanura kandi ikindi cya kabiri ikwinyatsi mu biganza byawe wubishe ikwinyatsi mu biganza byawe. Ikindi cya gatatu imana iguhaye gakondo mu mujyi wa Kigali ibyo wabonaga bidasobanutse byose imana irabisobanuye mu izina rya Yesu. Mwaye kumwe bashimiye cyane tugiye gusoza. Haleluya. Iravuze ngo hari umurozi wari waguteze ngo uzishwe n'imodoka gutwara uzi gutwara yewe imana iravuze ibikuyeho mu izina rya Yesu. Mwaye kumwe bashimiye cyane. Haleluya. Abazimana barajya gute? Nagera kumara ukora byinshi. Niba hagaho umuseka cyane imana yakora haba kwiza mu cyo. Haleluya. Umva kuri bari ngiye bitorero. Iramwe buri muntu wese nashira ikiganza hejuru gutya. Shira ikiganza cya hejuru yawe. Vuga Yesu imana yarabikiriye. Vuga imana yarabikiriye. Ababisha, abagome, abagambanyi ntibazabona kubera yuko ni mu ihema ry'Imana zabaye cyane b'Imana. Haleluya. N'umwana yawe mu ihema ryawe bamwe mutuze umutima nimutunde iki umutima bazaruhira iki ubusa. Aba bategaga n'isi aba bacukuriye ingoro bazaruhira iki ubusa. Haleluya. kandi n'ubu imbaraga y'Imana yabarutse niba ukora ko Imana byaje n'ubu Imana iri muri itorero niba ntareka Imana iri kugenda bivura niba buri muntu wese Imana igenda imerera kado akira kado yawe akira kado yawe akira kado yawe akira igitangaro cyawe cyagataye yari yazifashe akira tugiye gusenga etaene tugiye gusenga cy'igitangaro cy'Imana kirakora ko Imana ndabona Imana irimo guca imigozi yari yaraboshe abantu ngo ntibacuruze ngo ntibabyare ngo ntibubake ngo ntibahaleluya. kandi ndabona Imana icaguye imigozi ngo imigozi iracitse ngo imigozi iracitse ngo imigozi iracitse ngo imigozi iracitse. Nibana bakirana bavuga cyane batarata bavuga cyane bakirana bavuga cyane bavuga cyane utumira gazaga. Haleluya. kandi Imana iri mu kazi utumira gazaga Imana iri gutanga urubyaro Imana yakongera mirasi
etaene menias ekura shaini gombe meni ekura manina eka me tuna basi Because you might come down talking to me. You might come down talking to me. Hallelujah. Mana isi na Yesu. Wahaya Isaka. Ya Sara wa Hana. Mana ya Abraham. Yewe wewe. Wecharia. Ivuga bikaba kuracayangana tegekanye gakomera kuracayangana ivuga bikaba kuracayangana tegekanye gakomera ariko babaza Imana iri mu kazi cyangwa ntayo? Imana iri mu kazi. Reka nkubwire iki Imana igiye mu iterane. Imana hamwe mu iterane tugiye gusengera abantu bagumiwe, bavuga bagumiwe ngo ntibazashaka, ngo ntibazabyara, ngo ntibazarongorwa, ngo ntibizera. Imana namwe mu kuri kw'Imana izimuye abo bantu muri iterane irabasimuye, irabasimuye cyane.